yang ternamis songon ma lain hasa ni to raspir te kau ma godong na pertusi nawe barita gabi gajang barita horas tiga abi salhuna kamuru muna dua katiki naneng roh alani rajarami ibaga satikyon asaroha me marsomba tua dupan di rajai monutuk te horat tangah marsomba hampir rajarami marsomba di jadi sapuru pasak pusada subat tujuh lasma rohani rajai gabi horas mau nanti makan dinami asaroha me marsomba tua dupan di rajai hula hula nabi salhuna main na kodang sombai
Alana nang dipatakok kamu saring-saring ni naburu nami. Kami tong domar tangia kami dihamu sa luhut na raja ni pamurun nami. Sehat dohamu mabuas saring-saring ni naburu nami siyan tanah bersara kami sahat tuhingananon. Las samu pe namar hamarangi sehat di jupakon aka leku kami be sehat do di jupakon kamu di bonani pasugiton. Jadi maliate mah di tuhatah alani dengan di basana dosa luhut nai natajaloi. Jadi di dikion asima rohani Tuhan saya nakok matutu penggawian perhorasan dihamu saluhu na tinading di bang naburu nami manang na ipanako tanakin naburu nami tang dihamu saluhu na dia